Y fue puesto al descubierto un laboratorio clandestino y un almacén de drogas, esto dentro de una casa en la colonia Lomas Flor del Bosque. Le voy a platicar. Resulta que el jueves pasado estalló un tanque de gas dentro de un domicilio, por lo que pues por supuesto elementos de la Secretaría de Seguridad Ciudadana y de Protección Civil del municipio de Puebla se movilizaron para atender lo que parecía una emergencia. Cuando llegaron los cuerpos de emergencia, los habitantes de esa casa no los dejaron entrar. En su intento de huir, los policías detuvieron a Carla, de 37 años, quien llevaba una mochila con 13 kilos de droga. Además, una persona resultó herida por esta explosión, fue trasladada al hospital y bueno, pues van a hacer las investigaciones correspondientes.